Täna 102 aastat tagasi sõlmiti Tartu rahu. Tallinnas tähistati seda päeva Tallinna reaalkooli kõrval õppesõduri mälestusmärgi juures. Vabadussõja lõppu märkivale lepingule alla kirjutanud esimest Tallinna linnapead Jaan Poskat mälestati ka tema haual Tallinna siselinna kalmistul. Tartu rahulepingu aastapäeva kogunesid Tallinna reaalkooli kõrvale vabadussõjas langenud Tallinna õpetajate ja õpilaste mälestussamba juurde tähistama Tallinna reaalkooli, Inglise kolledži, Prantsuse lütseumi, Gustav Adolfi gümnaasiumi ja 21. kooli pered. Eesti muld ja Eesti süda, kes teid jõuaks lahuta. Mida sinu jaoks Tartu rahu aastapäev sümboliseerib? No meie keevis koolide vaatest seda, et kuidas meie eelnevad koolivennad ja õpetajad tegid suure ohverduse, et meie saaksime täna siin olla. Ja üldisemalt ka seda, kuidas me saame ise nende mälestust austada, elades patriootikult, eestimeelselt ja tehes iga päev oma parima, et nende ohverdus ei oleks läinud luhta. Ma arvan, et mul on väga vedanud sellepärast, et mina saan elada rahuajal, samas kui 100 aastat tagasi minu ajakaaslased seda teha ei saanud. Jaan Poska hauale saabusid mälestuspärjad linnapealt, välisministeriumist ja mitmetelt kodanikelt. Oleks õige mäletada ka seda, et ka Pariisi rahu konverentsil ta oli samamoodi meie delegatsiooni juht, kus ta taotas Eesti tunnistamist de juure. Jaan Poska on eelkõige, ma arvan, suur eeskuju meie praegustele riigitegelastele, sest see inimene tõepoolest mõtles tuleviku peale ja oli võimeline ka seda tulevikku luua, tuleviku meie jaoks. Poska muuseumis Kadriorus oli täna Eesti välisministrite koosviibimine. Legendaarne riigimees oli aastatel 1913 kuni 1917 ka Tallinna linnapea. Võib öelda niimoodi, et jah, Tallinna linnapeade pikas nimekirjas on Poska väga oluline. Poska oli välisminister, kohtuminister, põhiseaduslik komisjoni esimees. Nii et kui ühel inimesel oleks kas või üks nendest ametides, oleks juba küllalt olnud, aga Poska tegi meil kõik. Tallinna ühistranspordi kasutajad ei taha sugugi oma sõitu registreerida ehk valideerida ja satuvad seetõttu piletita reisijate nimistusse. Nii selgus täna, kui Mupo tegi üle pikka aja taas piletikontrolli reidi. Tunni ajaga saadi kätte 10 jänest. See aga tähendab omakorda seda, et linnal on raske saada ülevaadet, kui paljud inimesed ühistransporti kasutavad. Aga te ei vaadanud, millised märgu tuleb. Kaks korda ütles, et teegi bileti kehti, kolmandal korral ütles, et bilet kehtis. Neli rohelist tult tuli. Ma vaatasin nüüd arvutist järgi, et ta tõesti ei olnud täna valideerinud. Et kõik valideerimised olid eilse päevaga tal kolm valideerimist. Ja siis me saime nagu kompromissile, näitasin tal ette ja nüüd ta siis ilmselt pöördub ka siis selle M-tasku teenuse pakkuja poole või siis Ridango poole. Valideerimine on just kui elektroonilise bileti ostmine. Aga see ei kehti enne, kui oled selle validaatoris läbi piiksutanud. Augustikuust jah, me nagu ei ole nii igapäevaselt pileteid kontrollinud. Me tegelesime rohkem maski kontrollimisega ja maskide jagamisega. Palju see inimesele maksma läheb? See on fikseeritud summa, see on 20 eurot. Enamasti tabab Mupo siiski jäneseid, kes oma hajameelsust või laiskust tunnistavad. Kõik ei soovi sellest muidugi kaamerale kõnelda. Kuidas juhtus, et valideerimata jäi? Ei soovi kommenteerida. Ma olen paugu otsas, kui puhu käis. Unustasin ära lihtsalt. Valideerimine on tähtis veel sellegi poolest, et transportiamet saab teada, kui palju ja kuhu inimesed sõidavad. Nende andmete põhjal sätib transportiamet nii sõiduliine kui graafikuid. Ent Tallinn taotleb Mupo inspektoritele senisest laiemaid õigusi. Praegu pole ühelgi moel võimalik tõrkuvat joodikud kainestusmaija või kojugi vedada. Kui näiteks keegi kuskil määratseb, kui mõni joodik kuskil segab inimeste elu ja turvalisust, munitsipaalpolitsei peaks olema õigus võtta seda joodikut ja viia kainestusmaja. See ongi peamine, mida tegelikult me taotleme ja selge on see, et selleks on vaja aegajalt kasutada sundi, sest iga joodik ei soovi alati kaasa minna munitsipaalpolitseiga. Hetkel kaalubki siseministeerium, milliseid õigusi võiks Mupole anda.
Tallinnas pakuvad üksi jäänud eakatele inimestele seltsi praegu 15 vabatahtlikku. Vabatahtlike kaasamine aitab ära hoida seda, et vanad inimesed ei langeks petturit ohvriks. Linn plaanib leida 200 üksikule eakale 150 abilist üksinduse leevendamiseks. Tallinnas on käivitatud eakate üksindust peletav projekt, mis viib kokku üksi elavaid eakaid vabatahtlikega. Seltsilise on juba leidnud näiteks ka 87-aastane Virke, kellega peale abikaasa surma otsisid suhtlust mitmed rahalaenajad. Erinevad inimesed, eks ole, leidsid nüüd, et ma olen üksinda ja nüüd võib kuidagi minusse niimoodi vana inimene, et suhtuda kuidagi teistmoodi. Niigi on raske, niigi on halb, niigi oled üksinda. Tunned üksindud. Eesmärk on aasta jooksul leida seltsilisi 200 Tallinna eakale. Tänaseks on vabatahtlike leitud projekti kaudu 15 ja otsitakse aktiivselt juurde. Me pakume ka kahepäevast koolitus kõikidele uutele vabatahtlikele. Et kindlasti aitab vabatahtlikuks seltsiliseks olemine alustada noortel inimestel tööelu. Ja samuti saame me ka siis tehtud vabatahtliku tunnid ümber arvestada ainepunktideks. Ma ei oleks üldse muidu hakkama saanud. Ma räägin, et sünnipäeva õhtul, kui nad niimoodi ära läksid uhkelt, Kristiina istus siin veel 3 tundi, et ja ta ootas teatud. Ja see teine naine, see aitas mind. See oligi see koselt Kristiina kaudu kaigatud naine ja ta istus ka siin. Vabatahtlikuks võib hakata iga üks alates 16-aastane elanik. Hea tegu läheb ka kirja, kui pakkuda eakale seltsi kas või mõned korrad kuus. Rohkem infot vabatahtlikuks hakkamise kohta leiab aadressilt kodukant.ee/seltsiline. Arhitektide liit tunnustas ja andis aasta arhitektuuri peapreemia Tallinna Vanasadama kruisiterminalile. Tunnustus saadi kategoorias uus ruum. Lisaks pälvis terminal arhitekti aastapreemia. Terminali iseloomustavad ainulaadsed vaated. Siin Vanasadama kruisiterminalis jagad teile 19 arhitektuuripreemiat. Aasta arhitektuuripreemia laureaadi ja Eesti Kultuurkapitali peapreemia noppisid just selle terminali arhitektid. Kruisiterminal asub Tallinna Vanasadama loodemuulil ulatudes Logi tänavalt muuli tippu. Tegemist on kombinatsiooniga promenaadist ja saalehitisest, kus alumises tasapinnas paiknevad kruisituristile suunatud alad. Selle peal kulgeb pea kilomeetri pikkuna avalikus kasutuses promenaad. Kruisiterminali puhul võib öelda, tegelikult on tekkinud juurde 6 tükk linnaruumi. Loomulikult on see ühelt poolt funksionaalne objekt, ta peaks olla sadamahoonena toimima, aga teiselt poolt nii sise kui välisruumis on seal väga palju erinevaid võimalusi, kuidas neid kohti kasutada. Väga oluline osa on kogu selle hoone katus, milk on siis promenaad ja selle promenaadi peal on näiteks see restoran, kus me siin praegu oleme. Edasi tuleb lastemänguväljakud, istepingid, piknikuplatsid, vaateplatformid, et selles mõttes kogu see kilomeeter jaguneb väga paljudeks erinevatest tsoonideks. Loodemuul on olnud pikka aega suletud sadamatsoon. Tänu arhitektide diskussioonidele on see tänaseks avatud kõikidele linnaelanikele kui külalistele. Arhitektide suur võit, et nad suutsid ära rääkida, et sadamapiirkond, mis on üldiselt suletud ala, transiidi ala, ja need diskussioonid, et see tegelikult nüüd on ikkagi linnakodanikule ligipääsetav, et seda tuleb väärtustada. Hoone efektiivsuse suurendamiseks on kavandatud võimalus kasutada hoonet aastaringselt. 8 kuud aastas saab ootealasid kasutada näituste, messide või kontsertide korraldamiseks. Suvel on ta justkui kruisiterminal ja sügisel, talvel, kevadel on ta paralleelselt nagu selline, võiks öelda, sündmusruum. Terminali hoone sisemine ülesehitus on lihtne ja paindlik. Põhjasuunas sirutuvate kruisikaide poolse mereäärega külgneb reiset ootala, mida võib vastavalt vajadusele jagada liigutavate passikontrollikabiinidega 8. Muuli otsas, kus paljud pole kunagi käinud, on võimalik vaadata merd, päikeseloojangut ning sisenevaid ja väljuvaid laevu. Tallinna perekonnaseisuametis oli täna erakordne päev. Maagiline 02.02.2022 tõi enneolematu abiellumiste laine. Registreeriti pea poole rohkem abielusid kui mullu talvisel ajal. Korduvate numbritega kuupäevad on abielujate seas populaarsed, sest pidavad tooma head õnne. Kui tavapäraselt on talvisel argipäeval Tallinna Õnnepalees abielu sõlmimisi 12 ringis, siis tänane kuupäev 2.02.2022 tõi majja poole rohkem abiellujaid ehk 22 noorpaari. Abiellujate endi jaoks oli maagiline kuupäev üsna teadlik valik.
Вы же давно шли к этому вопросу, и вот выбрали такую красивую дату просто. Мы не прогадали, погода хорошая очень еще сегодня. То есть, вот. В общем, да. В основном и из-за даты красивой. Miks otsustasite just täna abielluda? Kuupäev. Kuupäev mängis välja. Numbri mäng, jah. Et miks mitte 22.02.2022? See vist päev ei sobinud meile. Või on sellel päeval registreerimist vist. Meil algselt isegi oli see kuupäev. Numbrimaagia pidavad lisama abielule õnne juurde. Samuti jääb korduvate numbritega kuupäev ka lihtsalt paremini meelde. Ja noorpaarid eelistavad selliseid pulmapäevi. No, on öelnud noorpaarid, et jääb hästi meelde. Ma küll kahtlen selles, et mõned teised kuupäevad ei jääks meelde. Aga võib-olla siis lihtsam on ja võib-olla on tore öelda, et ma olen just abiellunud sellisel kuupäeval. Ja meie ülesanne on siis pakkuda seda võimalust tulla nii palju vastu, kui me vähegi suudame oma noorpaaridele käivitada kõik saalid ja leida abielu registreerijad nendesse saalidesse. Erilised kuupäevad on populaarsed ka just Eesti noorpaaride hulgas. Ka täna olid pooled Eesti paarid, mis on üsna erandlik. See oli väga teadlik valik, sest me mõlemad oleme veevalajad. Minu sünnipäev on 12. ja Steve oma 8. Ja mis oleks veel parem, kui teha veel abieluga veebruarikuusse. Kui päris aus olla, siis me plaanisime abieluda 22. Ja siis tuli välja, et sellel päeval ei olnud enam võimalik, nii et sai, jah, ta tegelikult oli oluline meie jaoks, sest kaks on täpselt nagu meie kaks.